Khrihfabu hi lungtum nih a hrawk kho lo, thisen nih a hrawk kho lo. Zei nih dah a hrawh ti cun chunglei piahtana nih a hrawh. Cu chunglei piahtana cu zeidah si tiah cun Khrihfabu chungah cawnpiaknak hmaan lo a luh bak a si siah cun cu zawtnak le piahtana cu Khrihfabu nih a celh bak lomi a si. Galati peng i Khrihfabu tampi lak zongah hin cawnpiaknak deu a lut. Bible ca ka rel lai lo i a tlangpi in ka chim lai i Galati dal khatnak na rel a si siah cun Galati dal khatnak na rel a si siah cun Paul hi a bia chia kha taktak i Paul bantuk biafang hi hmang u selaw phung nan kan chimter lai tiah ka ruat lo. Kai hal tawnmi cu Laitlang ah Paul tlung selaw phungchim nan set nan set ahcun ka bek bak sala. Lawng ah pulpit nan pek ahcun ka bek bak sala. Laimi pulpit hi Jesuh lamkaltu tlung hna selaw Paul nung seh, Peter nung seh, pulpit nan pek ahcun ka bek bak sala. Nan pe lo hrimhrim. Cucu an bia fak tuk. An kan ti tuk lai. Nai vun zoh hmanh lai, na pek le pek hnga lo ding kha. Paul a si hngal lo bak in ra seh. Kan pe hnga ma pe lo ding. Galati dal khatnak ah Paul nih a timi cu Galati peng i ummi vialte hna ziah thawngṭha kan chimhmi hna nan theih hnu ah thawngṭha dang kha nan zuanh. Thawngṭha dang a zuanmi paohpaoh cu kanmah lamkaltu kan si zongah vanmi an si zongah mi zeimaw an si zongah mi zeimaw mi zeimaw nih Khrihfabu chung i thawngṭha dang an luhpi siah cun va pul hna seh, va chiat hna seh tiah a ti. Thawngṭha dang luhpitu hi chiat a serh hna, a bia a cian taktak. Zei thawngṭha, thawngṭha dang a phor a timi hi mi zeidah an si rua tiah nan ruah? Paul nih chiat a serhmi hna, thawngṭha deu a chimmi hna hi zei bantuk thawngṭha chimmi ah khin dah nan ruah? Zei bantuk minung dah an si tiah cun Paul nih thawngṭha chimmi cu nihin i khamh kan conak a ruang hi tuahnak pakhat hmanh ai tel lo, nawlbia zulhnak ai tel lo, a vel bakin a lakin khamhmi kan si ti kong kha chim i cu a chimmi thawngṭha an zumh hnu ah cun cawnpiaktu hmaan lo an lut i zeidah an chim ve tiah cun ei cuti ringawt cun si lo, vel i khamh kan si ti ringawt cu zeitin si khawh lai ee? Nawlbia nan zulh pah ve hau, nan i zuam pah ve hau, nan i hnek pah ve hau a timi kha chiat a serhmi thawngṭha deu a timi cun si. Kanmah hoi hna hi chia serh dingmi ahcun kan i tel sual maw? Na sermon kha ṭha tein ruat hmanh. Nihin i Laimi nih kan sermon vialte hi Paul nih a chiat a serh hnga dingmi sermon lawngte 100 ah 90 hi Paul nih chiat a serh dingmi thawngṭha chimtu lawngte kan si. Pastor in evangelist in kan sermon hi minung lei i zuamnak, i hneknak, i pumpeknak, i hremnak, teidor nun voi zat nan cawn kha. Ha? Teidor nun kan cawng nan ti kha. Bible kan zak te ngan i che i pulpit cungah voikhat cu evangelist pa upa nawn si Bible ai put a zak ten a kai, a zak te khan Bible ai che pulpit cung te khan a kai ti te khan thlarau ka lamh lai ti na cha khin ti te khan a kal i mipi nih nai hrawng cu dang ai na um kal he nai teidor tuk e an ti a timi hna cu phungchimtu ka zoh lengmang hna i ai teidormi ka uar tuk i teidor nun ka cawng ve ti. Evangelist man nih teidor nun kan cawn ahcun nannih chinchin cu cawng ding tinṭan kan in pek hna i Khrihfa nun hi training in maw kan kai lai? Khrihfa nun hi training in kal phun ah khin maw kan ruah? Paul nih Galati peng i ca kuat tik i fakpi in chiat a serhmi hna hi velngeihnak bak i khamh kan si a timi hna, Velngeihnak thawngin khamh kan si tiah kan in chimh hna i nan co dih hnuah tuahsernak thawngṭha, i zuamnak thawngṭha, cuarpar tan venak, kan zumhmi a tlin khawh ve nakhnga ding ca i thil ṭha nan tuah ve hau tiah tuahsernak thawngṭha a chimmi kha va chiat hna seh law ti. Pathian minung hna Paul nih a doh taktakmi hna hi velngeihnak thawngṭha kan chim lio i tuahsernak thawngṭha a chimmi hi chiat a serhmi hna an si caah Paul hi Laitlang ah tlung sehlaw pulpit tin lo a fawi tiah ka tinak cu si ti hi tuzan ah a dal khatnak hi Paul nih tete a khanmi le chiat a serhmi hna thawngṭha chimtu hi ei velngeihnak lawng a za lo khamh kan si hnu ah kanmah kan ṭan ve a hau kan i hnek a hau kan i zuam ve a hau ti minung lei in a chuakmi tuahnak ai tel rih ti a aupitu pawl kha chiat va si hna seh va pul hna seh tiah chiat a serh pha hna nak a si ti hi tuzan ah pakhatnak i dal khatnak i Paul nih a chimmi hi langhter ka duhmi si.